Yo guys, andisayihleki molweni namkelekile nonke kwezi Jezebel Entertainment. Ndigqiba apha ukubukela i-reality TV show kaGogo uMaweni, Thokoza Gogo, and hayibo andothuswa nguBrother Enigma. Njani ngoyinto yoba i-man of God idityaniswe negqwirha elinguDr uMaweni. They are being made by Umoja Love to share the same roof, breathe the same air, bahlale kwitafile eliyi-one. Hayi shame, I did not expect it, but nonetheless guys, iye yandihlekisa ke isini kaDr uMaweni noBrother Enigma. Ugogo uMaweni ke ebene-questions for uBrother Enigma into yoba mna njengokuba ndiligqirha nje ndipractiza izinto ndizenzayo ndisebenzela ubumnyama, ndimephi nobawo, ndimephi noYehova. I mean, why would she ask such a question uDr Maweni? Because now yatsho uba ndisebenzela ubumnyama, I'm a witch, ndiyawitsha abantu. Understand? So ke uBrother Enigma ezi sonke simazi ke guys, akho nomnye umuntu amoyikayo wamxelela emehlweni engasheyiki nokusheyika ke phofu. Wathi no kaloku nina uJesu athi nonke, this includes izangoma, abathakathi nabantu ke abalandela idlozi. Guys, uthi nje uBrother Enigma, they are all going to go one side. Uthi ke uye waboniswa uye waba nevision ke apho ke abona amadimoni. La madimoni lana akazanga wodwa ke sana, aphethe ii-ex ezona zakhe zazinkulu. Uthi azifani nezalapha emhlabeni ezi-ex la madimoni aziphetheyo. Uthi ayaxabela nje, ayaxabela. Axabela ntoni? Iintloko zaba bantu bazibiza ngamagqwirha, iintloko zaba bantu abazizangoma nabalandela ntoni? Amadlozi. Understand? So ke uye wothuka ke kakhulu uDr Maweni, but ububona into yoba ingathi inayo ne-acting ke, uyabona ilanti kaMaweni, because ingathi bemntlonta kancinci into yoba tell me something endingayaziyo. Understand? So khona ke abantu abagxeka uBrother Enigma bathi wow, uBrother Enigma wasted time kuDr Maweni, because kaloku eli bekulixesha loba amwine over to Christ. Why ngoku ezomgrogrisa, why ezomoyikisa ngento yoba yena uzoxatshelwa? Instead bekumele apreache uthando kuDr Maweni, not uba amxelele ngezinto ezibuhlungu okanye izinto ezimbi kangaka ezizokwenzeka kuye, because that will even push her further away from into yoba makajike aguquke, athande icawe, athande noNkulunkulu, and enze izinto zantoni zokukhanya. So abantu bathi nje akenzanga kakuhle ke uBrother Enigma. Khona abathi no, wenze kahle uBrother Enigma amxelele about the end times, so that nyani agubhazele into yoba le nto endiyenzayo if andiyiyeki ndizophalala, ndigqibele amadimoni ethini endisika intloko. So bathi wenze kakuhle, because it's not like akayazi into yoba uyathandwa nguThixo, wazi kakuhle, and it's not like akazi into yokokubana should she repent uzoxolelwa nguThixo. Uyayazi loo nto, that is why engayeki ukwenza izinto zakhe zobumnyama. Na ke guys, iphathi endiye ndayi-enjoya yandihlekisa kakhulu is the part when uDr Maweni introducer i-serpent, isnake sakhe asisebenziselayo for obubumnyama. uBrother Enigma is cursing her out for ke sana. Yo, uBrother Enigma wothuka, wabaleka, wahamba wayomaphandle ke sana, of which hayibo, what does uDr Maweni expect? Because uBrother Enigma yena wazi inyoka as a serpent, as isitha. So honestly speaking, mna uBrother Enigma andimblame for uba aphume. Hayi sana nam bendizophuma, because according to the Bible, lutshaba kaloku inyoka sani. So why uzondi-introducer to your snake? Yeah, understand? So ibe yabanjalo ke i-episode kaBrother Enigma and uDr Maweni. Guys, for those of you ebenibukele, your thoughts ndiyacela masike si-engageni, and ndizonibona on the next one. Bye.